Rastî jî îro Yekîtiya Jinên Ciwan piştî demekê, piştî 5 salan kongreya xwe di vê rewşê de dide lidarxistin. Da ku rastî jî hewcedariyeke mezin jî hebû di heman demê de ku jinên ciwan ji bo ku rêxistina xwe daha zêdetir mezintir bike, berfirehtir bike vê kongreyê bide lidarxistin. Mijarê sereke û yê herî girîng tabî yê ku di kongreyê de were nirxandin rewşa Rêber Apo e û di milê parastinê de jin çawa xwe çawa xwe biparêze. Ji ber ku weke tê zanîn û tê xuyan jî di vê demê dawiyê de û aslinde em dikarin bêjin ne tenê di vê demê dawiyê de di dema ku Rêber Apo fikrê xwe diyarî jin kir û nasnameya jinê bihêz kir û em nasname kirin û seknekî seknekî xurt di me de da avakirin di wê demê de dewletên Tirk û hemû dewletên hevkarên dewleta Tirk û dewletên desthilatdar û hegemon ji nasnameya jinê ditirsin. Di wê demê de em dikarin bêjin ji nasnameya jin, ji sekna jin, ji fikr ji fikra jin ditirsin. Meselen û bi taybet jî ji ber me got di vê demê de wê de meselen kesayetên fermandar, kesayetên pêşeng, pêşengên me yê ku rastî jî me hêza xwe ji wan digirt meselen gihîştin asta şehadetê bi destên dewleta Tirk, hevkarên wan, destên xiyanetkaran em dikarin bêjin. Ji ber wê jî îro jinên ciwan deme ku em bêjin em her dibêjin ji xwe bi şehîdxistina her hevalekî ew qas dilê me xemgîn dibe ema li hemberî wê ew qas hêrsa tolhildanê di me de tê mezinkirin. Ji bo ku hêza hêrsa tolhildanê di pratîkê de were xuyankirin Yekîtiya Jinên Ciwan wê girîngî bide xebatê parastinê. Wê jinên ciwan ser xebatê parastinê şerê gelê şoreşgerî, projeya şerê gelê şoreşgerî di nav malbatê de çawa bide avakirin. Mesela niha di gava yekemîn de di malbatan de semîner tên dayîn. Şerê gelê şoreşgerî çi ye? Çawa ye? Em ê çawa projeya şerê gelê şoreşgerî bidin avakirin? Yanî hin malbat jî rastî jî yanî da ku em bikarin ev malbat rastî jî fikrê me nas bikin. Jinên ciwan kî ne? Ji bo çi ketine vê rêyê? Ji bo çi dixwazin xebatê şerê gelê şoreşgerî bidin pêş? Ê rastî jî me di milekê de jî dît qebûlkirina pir jinên ciwan di vê yekê re hebû di nav civakê de. Li dibistanan jî, li werşatan jî, di hemû cihên ku jinên ciwan li wir kom dibin em derbasî wê derê bûn û rastî jî qebûlkirinek jinên ciwan hebû. Ji ber jinên ciwan yê di nav civakê de jî êdî ketine wê ferqê ku êrîşekî ne normal li ser wan heye. Ketine firqê ku dewleta Tirk dixwaze nasnameya jin îmha bike. Ema dewleta Tirk jî ji xwe dizane ne dewleta Tirk û ne tu dewlet jî nikan nasnameya jin tune bikin. Îro me ev hêz hêz û îradeya xwe ji Rêber Apo girtî tu dewlet nikane nikare vê hêzê tune bike. Ji ber wê jî wê jinên ciwan ji bo ku kes dest navêje nasnameya wê, kes navê kes dest navêje nasnameya jinên ciwan di milê parastinê di wê xebatê xwe her berfirehtir bike ji bo ku rastî jî êdî jinên ciwan di asta herî yekem de xebatê parastinê di hemû herêmên Bakur Rojhilata Sûriyê de bide meşandin. اليوم تحت شعار المرأة الحياة الحرية وجن جان آزادتيونة ينظم الاتحاد المرأة الشابة مؤتمره الخامس، لأن أثبتت المرأة الشابة في شمال شرق سوريا أن لها الدور الأساسي وأن هي صاحبة التي يكون لها المستقبل القادم لكي تؤمن حرية الفكر لجميع نساء شمال شرق سوريا وإيصال رسالتها إلى جميع نساء الشرق الأوسط ونساء العالم. فاليوم تحت هذا الشعار المرأة الحياة الحرية هي من نهج الأمة الديمقراطية وفلسفة الفيلسوف أبو التي منح المرأة الحرية ومنح المرأة دورها الطليعي بأن تكون هي في الطليعة وأن تكون المرأة مسؤولة وتكون صانعة القرار بذات الوقت. ولكن المرأة الشابة أثبتت في أراضي شمال شرق سوريا من جبال كردستان، جبال الجيريلا، إلى مناطقنا، إلى مناطق شمال شرق سوريا بأن المرأة قادرة بأن تكون صاحبة وصانعة القرار بنفسها وأن تكون حمل تكون بقد حمل المسؤولية الذي تضع على أكتافها، لأن المرأة هي نصف المجتمع. فما قبل هذه الأعوام أو ما قبل الثورة كانت المرأة من جميع المكونات، كانت مهمشة، كانت المرأة بعيدة عن التطور، كانت المرأة بعيدة عن كل ما يخص المرأة. ولكن ثورة 19 تموز قامت بفتح أبواب لحرية المرأة لأنها تحت نهج الأمة الديمقراطية، والمرأة أدت بدورها الجذري وأدت بأن المرأة قادرة بأن تكون صانعة قرار في شمال وشرق سوريا. وحتى بدأ صوت نساء شمال شرق سوريا وبالأخص المرأة الشابة حديث العالم، لأن المرأة الشابة أثبتت. مدة ذاتها ضمن خمس مؤتمرات توالت كل بين مؤتمر ومؤتمر عامين لكي تبين بأن المرأة هي الريادية صاحبة القوة والإصرار، وبأن تكون يد بيد من جميع المكونات العربية والكردية والسريانية والأرمنية والشركسية والتركمانية، لأن المرأة هي تضم ذاتها تحت نهج واحد وهو اتحاد المرأة الشابة.